Saya mau kasih testimoni. Kebetulan saya di Bali. Waktu seminar pertama kali diadakan, kita nggak datang. Jadi selesai seminar spesial Pak Ade Kasman sama Bu Lucy waktu itu datang ke rumah memberikan penjelasan mengenai Genio. Nah kebetulan waktu itu istri saya sedang pano dengan COVID. Karena istri saya di kepala humas itu ketemu dengan pimpinan, ketemu rekan kerja, bawahan maupun dengan orang luar. Itu intens ketemu orangnya banyak, sering. Kebetulan rekan kerjanya positif. Jadi lagi Parno mau tes swab COVID-nya. Nah, kebetulan tesnya sudah dan negatif, dan begitu dikenalin Genio. Nah, ini saya pakai masuk COVID-nya. Dikenalin Genio, saya jelasin sekilas sama istri, Bu, ada ini gimana? Berapa kira-kira harga sini? Ya udah beli aja, karena kita nggak tahu COVID itu kapan akan berakhir. Kita punya uang, jangan sampai kita nggak selamat melewati COVID. Ya udah beli aja. Akhirnya saya pergi ketemu Pak David, karena saya sendiri belum tahu apa fungsinya, detailnya belum tahu. Ketemu Pak David, jelasin ini segala, dan juga testimoni mengenai COVID. Ya udah, kita beli satu paket. Saya pakai, dan istri juga pakai. Jadi dengan adanya ini istri jadi lebih pede. Nah untungnya kan setiap hari pakai. Saya ditanya istri saya setiap hari pakai. Dalam perjalanannya sampai sekarang saya sudah 2 kali tes swab bareng istri. Karena anak buahnya ada 2 yang positif. 2 kali. Pertama kali kita tes di Sabah, karena ada salah satu yang positif, dan orang itu ketemu sama istri saya karena istri saya kepala humasnya, dan hasilnya negatif. Terus yang kedua kali ada lagi yang positif, dan istri saya juga ada komunikasi untuk orang itu. Kita tes lagi di Bali Bandara, dan hasilnya negatif. Nah, jadi istri saya lebih pede, jadi setiap hari nggak boleh lepas di tangan istri. Jadi selalu setiap hari kerja pakai COVID gitu. Nah, sebenarnya saya beli ini untuk saya sama istri, tapi tanpa saya sadari ternyata anak saya itu alergi dingin. Waktu itu saya kaget, dia nangis kencang, ternyata nggak bisa napas karena dia alergi dingin. Waktu itu kekunci, mungkin dia nggak bisa napas, nangis nggak jelas, nggak bisa napas. Akhirnya waktu saya beli ini Pak David, saya minta boleh nggak saya dapat program, saya pakai laptop, saya dapat program untuk bisa ganti-ganti, karena ini bisa di rumah sakit ya, kita dokternya, kita juga punya apoteknya. Jadi saya cari program, saya cari gagal napas, saya isi program gagal napas, saya kasih anak saya. Kira-kira kurang lebih 15 menit udah enak ya, pas lagi, udah lega. Ya udah, apalagi ya, saya masukin lagi program Deep Sleep, karena anak saya itu kelas 3 SD, tidur itu setengah 1 malam baru tidur. Kadang jam 1, karena kalau dipaksain dia tidur setengah 1, jam 12 setengah 1, di tempat tidur dia nggak bisa tidur, gelisah. Akhirnya saya taruh Deep Sleep, jam 9 malam udah saya kalungin Deep Sleep-nya. Jam 10 itu udah mulai gini, bobok yuk gitu. Sambil nonton bobok yuk. Akhirnya selama seminggu itu full, setiap seminggu saya kalungin, setiap jam 10 dia buka tidur. Nah setelah dia berprogram, tadi setiap jam 10 dia ngantuk, paling lambat jam 11 itu udah tidur. Saya ganti, saya kasih yang alergi dingin, saya taruh di bawah bantal. Jadi setiap tidur saya kasih yang alergi. Pelan-pelan saya coba, sekarang sudah mulai bisa. Jadi sebelum tidur nyalain AC, setelah dia tidur saya masukin program ini, mati AC saya matiin pakai kipas angin, tapi suasananya masih agak dingin.
dan dia nggak sesek. Jadi bertahap, jadi sampai dia normal kembali. Nah itu untuk anak. Dan terakhir, ini saya dimarahin sama saudara terus terang. Jadi ada saudara itu kronitis, dia habis naik gunung dan sebagainya, mungkin karena ada infeksi paru, kronitis, sempat rawat inap rumah sakit 3 hari. Sudah itu batuk terus, batuk, minum dikit batuk. Setelah itu makan juga nggak bisa yang padat-padat, jadi makannya bubur dan minum air nggak seadanya. Jadi mulai agak kurus. Nah cuman saya pikir setelah berjalan 2 bulan itu saya telepon, masih batuk kan? Masih nggak hilang-hilang dari 2 bulan lalu, padahal sudah kurangi minum dan sebagainya. Saya cari di YouTube, ternyata bronkitis itu kalau pakai genio 2 hari aja hilang. Nah, akhirnya saya telepon, mungkin datang deh hari Sabtu, Minggu kan 2 hari. Datang hari Sabtu ke rumah, nanti kita coba terapi saja gitu. Terapi apa? Datang aja pokoknya. Nah, cuman datangnya agak sore. Akhirnya begitu datang, saya kasih 2 kalung karena istri lagi libur. Saya kasih COVID sama bronkitis. Jadi 2 kalung saya pakai langsung. Pakai 2 kalung cuma 2 jam. Nah, cuman di situ udah mulai berasa, kok saya nggak batuk ya? Ya udah, besok datang lagi. Nah besoknya waktunya 4 jam itu gitu. Cuman saya kasih kalung 1 aja yang bronkitis saja. Tapi saya kasih kopi, saya kasih aqua, orangnya bingung. Biasanya saya minum dikit aja batuk. Ini dia habis kopi 1 gelas sama aqua 2 botol. Kok nggak batuk sama sekali katanya. Nah hari ketiga saya tanya, saya telepon, kok nggak datang lagi? Kamu ini saya 2 bulan batuk masuk rumah sakit, baru masih tahu ada genio. Akhirnya di situ saya mulai paham, oh ternyata genio ini bekerja. Makanya saya mulai nawarkan ke kakak saya dokter juga, ada saya perkenalkan kepada David untuk pakai genio karena kebetulan kakak saya satgas COVID di Bali di pasar. Wow. Terus ada saudara satu lagi juga saya sudah perkenalkan. Dan terus terang saya banyak terapi Pak. Jadi karena saya pegang program juga, ada temannya istri seminggu batuk-batuk nggak hilang-hilang, saya kasih program yang demam batuk sama antibiotik. Itu cuma pakai 4 jam aja besoknya udah sembuh gitu. Nah itu saya juga di rumah istri sempat demam sampai 38. Tadinya mau minum obat saya nggak kasih, saya kasih demam batuk sama ada demam batuk, ada 3 program demam batuk sama antibiotik. Ya begitu mau tidur saya kasih, bangun pagi udah segar, udah hilang. Dan saya sendiri kemarin minggu lalu itu panas 37,8. Saya pakai kurang lebih 2 jam, drop ke 37, setelah jam ketiga itu sekitar 3,5. Jadi lumayan, tidak minum obat saya. Jadi sebenarnya di sini saya mulai merasakan bahwa genio itu bekerja. Makanya saya sekarang mulai menawarkan yang pertama yang mau ya udah. Nah karena saya akan nambah lagi karena anak mulai Januari udah harus sekolah ya, udah sekolah. Jadi mau di kantongnya harus ada karena anak SD itu tak mungkin ada pakai masker. Salah satunya proteksinya ialah genio. Termasuk anak saya yang kuliah kemarin ada yang acara di luar, dia kurang lebih 4 hari karena dia jadi panitia segala macam. Terpaksa karena dilarang juga udah nggak bisa. Namanya orang kuliah itu udah susah sekali dilarang. Akhirnya ya udah begitu pulang nggak boleh keluar kamar 3 hari pakai genio. Dan syukurnya sehat-sehat semua sekarang. Ya itu aja dari saya. Terima kasih.